Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Rɔ banɛ ruac kɛ series ɛmɛ kɛ kui̱ tɛɛkä kɛ kui̱ Kuɔth. Tɛɛkä kɛ kui̱ Kuɔth ɛn ɣöö Kuoth ɛŋu kɛ ŋa. Nɛy ti ŋuan ga̱a̱ckɛ kɛ ta̱a̱ kiɛ kueckɛ ta̱a̱ in dɔ̱ŋ dee raan ŋa̱c ɣöö Kuoth ɛŋu kiɛ jɛn ɛ ŋa. Rɛy ruac Kuɔth kɛɛliw ca ruɔ̱n ti ŋuan ca lat kɛ kui̱ Kuɔth duundɛ ɣöö nɛy ti ŋuan cikɛn ɛ ŋäc ɣöö dee raan Kuoth ɛ ŋa̱c di ɣöö jɛn ɛ ŋa kɛ ŋu. Kɛ Icaya ciökä 1 kä bɛth 2 ɣä kä 4. Ca ruac lat thi̱n ɛnɛ, ca liŋ lo̱o̱ pua̱a̱r kä li̱ŋ ni lo̱o̱ piny. Kɛ ruac Kuɔth Nhial wëë i̱, ɛn cä gaat pith kä cä kɛ rɔm. Duundɛ ɣöö cikɛ ɣä luɔc tɛr. Ŋäc ya̱ŋ gua̱ndɛ kä ŋäc muul gua̱a̱th la gua̱ndɛ jɛ a mi̱i̱th thi̱n. Duundɛ ɣöö kui̱ ji̱ I-thɛ-rɛl ci nɛɛkɛ ŋɔak ŋäc. Yɛn do̱r mi gua̱n dui̱rä, nɛy ti ɣaac ni kɛn kɛ dueer. Gaat ti la̱a̱t jiäkni, dholi ti ji̱ nyuɔɔni. Cia Kuoth Nhial pa̱r wëëc, cia Kuoth lo̱k, Kuoth I-thɛ-rɛl rɛl gɔɔydɛ rɔ, cikɛ jɛ riet jɔkdiɛn. Ɛmɛ jɛn ta̱a̱ ci Kuoth lat kɛ kui̱ ji̱ I-thɛ-rɛl dee wal. Walɛ thilɛ dɛŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ nɛɛn kɔn rɛy nath ɛn walɛ. Ri̱w nath ti ŋuan ci Kuoth jɔɔc ce̱tkɛ mi ɛ thuɔ̱k kä kɛ. Guic kɛnɛ ce̱tnikɛ ram mi na̱n na̱n ɛlɔ̱ŋ, na̱n kɛ naath. Cɛ ti diaal jɛ kɛ tuɔk cuɔk yup ba̱ny thi̱n, ca gua̱a̱r ca lɛl ŋäc ɛ walɛ, gua̱a̱r cɛ rɔɔdɛ tɔ̱ɔ̱k thi̱n ɔ. Thilɛ jɛ gua̱a̱r i̱ tekɛ diɛn kɛnɛ i̱ di yɛ kɛn tɔ̱. Nɛn kɔn ɣɔw ɛ ta̱a̱n thi̱n ɛ. Ri̱w nath ti ŋuan kuec kɛ Kuoth, thil ram mi ŋäc Kuoth thi̱n. Ci Puɔl ruac mi cäät kɛnɛ mɛ cɛ lat kɛ ji̱ Rom ciökä 1 bɛth 18 wä kɛ 23. Jɛn i̱ köö ci waŋ lɔaac Kuɔth jɔɔny nhial kɛ kui̱ dui̱rä kɛnɛ jiääk nath tin ci ciaŋ dueerikiɛn thuɔ̱k niɛt piny. Köö min dee ŋa̱c kɛ kui̱ Kuɔth ca jɛ la̱tkɛ, köö ci Kuoth ɛ nyuɔ̱thkɛ. Ni mëë ku Kuoth ɣɔw cak, ta̱a̱rɛ min ci jɔɔc ala buɔ̱mnɛ min do̱raar kɛnɛ ciaŋnɛ min rɛl rɔ. Wa kɛn cikɛ jɔɔc kɛ tin cɛ la̱t. Mi lo̱n ɣöö Kuoth dee ŋa̱c rɛy kɛ tin ci cak, guic kɔn yiër tin di̱t kɛ jiɛn diaal kɛ kuɛl nhial tɔ̱tɔ̱ dee raan kɛ guic dee raan ŋa̱c ɣöö ɣɔw mɛ kɛɛliw cä rɔɔdɛ lɛt kärɔa. So ŋɔak tin ca la̱t wa nyuth kɛn kɔn ɣöö te Kuoth tëë thi̱n. Cu Puɔl jɔk nhiam ni jɛn kɛ kui̱c ɛmɔ kɛn nɛy ti ti cikɛ thil cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kɛn wee kuec kɛ jɛ. Kɛn ŋäc kɛn Kuoth kä kɛn kɛn ɛ luɔth ce̱tkɛ Kuoth kiɛ ka̱m tɛ̈th lɔaac. Kä cu ca̱r in cua mi thil luɔt. Kä cu ca̱r in cua baŋ. Cu cua ni muth. Ruac kɛn ɛ pɛl kɛ duundɛ cu dɔ̱r ni kɛn. Cukɛ pal Kuɔth in tëk cu kɛn ɛ pɛl wa pal ɛ ti ca la̱t ce̱tkɛ naath kɛ diit kɛ ley kɛ muɔl piny ti la li̱w. Ɛŋu mi nɛn kɔnɛ ɛ pal naath ɛn walɛ? Ca pal Kuɔth in ku ŋɔak diaal ca, min ku ŋɔak diaal ɛ cak ca pɛl kua lɔ pal ni tin ca cak. Ri̱w nath ca jɛ nhɔk ɛn ɣöö ba Kuoth ŋa̱c. Kɛ ɣöö ŋäcdɛ lot ɛn ɣöö ba jɛ luɔth kä ba lueek kɛ tit. Mi lot ɛn ɣöö ba duer pɛl kɛ kui̱c ɛmɔ. Ci naath cärkiɛn ci kɛn cu gäk kä Kuoth ca go̱o̱r ɣöö bi kɛn Kuoth bi kɛn ɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö ta̱a̱mɛ ci kɛn ɛ tuɔk bi kɛn ɛ ŋa̱c kɛ jɛ lot ɛn ɣöö bi kɛn ɛ luɔth. Cikɛ ŋäc kɛ kui̱ Kuɔth ci kɛn cu lo̱k. Cikɛ rɔ̱diɛn cu la̱t kuth ti ci ruac. Ti cikɛ bi jiök i̱ palɛ dueerkun. Bikɛ dueerkiɛn cu la̱t ni bitdä. Ɛ dhɛr ram mi jiökɛ imɛ lät yɛn ɛmɔ jiäkɛ. So ŋu mi ku naath ku kɛn ŋäc Kuɔth ku kɛn lɛ lo̱k kɛ jɛ mɔ. Te duɔ̱ɔ̱r dɔ̱diɛn tëë thi̱n mi pen a ɣöö bikɛ Kuoth bi kɛn ŋa̱c. Kä Nyuuth ciökä 12 kä bɛth 9. Ca jɛ lat thi̱n ɣöö gua̱n jiäkni mi la Cɛytan cɔw kɛɛliw cɛ mɛt. A ɣöö mɛ tëë ciöörä a walɛ kɛɛliw. Ca Kuoth min thuɔ̱k in ca lat kä Baibol cɛ ŋäc. A cäŋ in ɣɔw wee wal mëë ŋuɔ̱t kɛn nyɔc kɛn ni ben. Kɛn nɛy ti tɔt kärɔɔdiɛn kɛn ca lat tɔ̱ ŋa̱ckɛ Kuoth. Nɛy ti ce̱tkɛ mëë te Abel mëë kulɛ la gat Adam kɛ Enɔk kɛ Noa. Kɛ kɔr nyuac cu ri̱w nath ti ŋuan cu ka jɔk kɔr Kuɔth. Cua rɔ̱diɛn riet kuth guɛyni. Cu wut mi cual i̱ Nimrod cu rɔɔdɛ jiɛc. Cu rɔɔdɛ kulɛ lath gua̱a̱th Kuɔth. Cu naath kulɛ ri̱t pal Kuɔth in thuɔ̱k. Cuɛ kɛ wä jak kä ɣöö ba pal ni tin kualɛ tɛth kiɛ tin ci Kuoth kɛ cak. Ɛn i̱ Cɛm gat kɛɛl kä gaat Noa da̱ŋ diɔ̱k. Jɛn ëë cu tekɛ ŋäc Kuɔth, jɛn ram ëë cu Abraham cu ɛ ben kä jɛ. Mi ci lɛ ben kä pek in thia̱k kä New Testament. Di ta̱a̱ ëëdan ëë lɛr rɔɔdɛ di yɛ nɛn bä. ɣöö ŋotdɛ kueckɛ Kuoth ce̱tnikɛ ta̱a̱ i̱ wal. Kä Lät Jaakni ciö 17 kä bɛ̈th 18 kɛ bɛ̈th 22 kä 26 kɛ bɛ̈th 28. Ci Puɔl cɛ ruac cɛ lat thi̱n wanɛ mɛ. Jɛn ɛ kä cukɛ Puɔl ka̱n, cukɛ jɛ nööŋ gua̱a̱th mi cɔali Areopagus. Kä cukɛ jɛ thiec i̱, görkɛ ɣöö bakɛ ŋi̱i̱c in pay i̱ nööŋ min kämi naath ŋa̱c. Ɛ Puɔl wanɛ mɛ cɛ wä rɛy ji̱ Grik ti ŋuan. Ɛ kɛ jek pal kɛ nyinkiɛn ti gööl and then ci kɛn ɛ go̱r ɣöö dee kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö ŋu mi jäl kɛ jɛ. Ca ɣän ɔ cu Puɔl rɔɔdɛ cuŋ nhiam naath kä Areopagus wëë i̱, yɛn ji̱ Athen, cä nɛn kɛ dup ti ŋuan ɛn ɣöö ta̱yɛ kɛ ciaaŋ Kuothä. Kɛ ɣöö min ja̱a̱lɛ rɛy wec kä guecä tin pal yɛn kɛ. Rɛydiɛn cua yiëk jek mi ca gɔ̱r i̱ duŋ Kuɔth mi ca ŋäc. Kä ɛn min palɛ min cia ŋäc ɛ jɛ la̱t yɛ mɛ. Ci Puɔl jɛ ɣöö ca nɛn te yɛn ɛ kuth ti ŋuan ɛ cuɔl ɛ tuɔɔk rɛy yiëknikiɛn ci kɛn yiëk kɛɛl gɔ̱r rɛydiɛn ɛ duŋ Kuɔth mi ca ŋäc. Ci wuɔthkiɛn ku tɛŋ ɛ ci ku thil mi dee kɛn ɛ gɔ̱r cu kɛn päl ɛ yiëk Kuɔth mi cua ŋäc. Cu Puɔl cu ben lät ɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn Kuoth in ca ŋäc ɛn ɛmɛ ɛ jɛ la̱t yɛ mɔ. Kuoth in ca ɣɔw kɛnɛ tin diaal rɛydɛ mi la kuäär nhial kɛnɛ piny. A wa jɛn cɛ cieŋ rɛy lueeŋni palɛ ti la̱tkɛ ɛ naath kɛ tetkiɛn. Kä ca lät ikɛ kɛ tet ɛ naath ce̱tkɛ mi tëë mi go̱o̱rɛ. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ jɛn käm nɛy diaal tëk ɣɔɔ kɛnɛ Yiëë kɛ ŋɔaani diaal. Kä ni kä ram kɛl ni kä Adɛm wa cɛ do̱r diaal cɛ kɛ cak kɛ ɣöö bikɛ cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä cu puɔ̱nydɛ jɛ car ɛn ɣöö ɛ wi̱nit ɛn ɔ bikɛ cieŋ thi̱n ɔ. Cieŋ kɔn rɛydɛ, cieŋnɛ kä jalnɛ kä tëë kɔn thi̱n. Ɛ lat kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ kä kɛn döörä ti thilɛ Kuoth ŋäc kɛnɛ Kuoth ëëdan ëë palkɛ ɛ ji̱ Israel kui̱c kɛnɛ. Ɛ lat kɛ ɣöö cia ba̱ny piny, cia rɔɔdun ku a lat kuth kɛ tetkun kui̱ yɛn kɛ lɔ a lät ikɛ. But Kuoth ɛn ca ŋɔak diaal jɛn tëk ti diaal kɛ jɛ mɔ. A walɛ nɛn kɔn ciaŋ a kɛɛl ɔ jɛn te thi̱n ɔ. Ci run ti ki̱n rɛw cikɛ lɔ wä. Kä ta̱a̱ mëëdan ëë dee Puɔl tëëkɛ kɛ jɛ. Ŋotdɛ kueckɛ Kuoth ɛmɛ walɛ. Ri̱w naath ŋotdɛ ci kɛn Kuoth ŋäc. Te bun da̱ŋ diɔ̱k ti te thi̱n ɛ walɛ te kɛn thi̱n. Nɛy tin ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö te Kuoth thi̱n kɛ nɛy tin te kɛ diw. Ci kɛn ɛ ŋäth mi tëë thi̱n ban mi guicɛ kɛ rɛy ciɛŋädiɛn kɛnɛ yɛ tɔ̱. Ciɛŋ kɛn ci thilɛ Kuoth. Kɛ ɣöö la̱tkɛ jiäk kɛ nɛy tin latkɛ jɛ pa̱ny ɣöö thilɛ Kuoth mi cak te ni jɛn thi̱n. Nɛy tɔ̱ kɛ nɛy tin cual kɛ rɔɔdiɛn atheist. Atheist ni kɛ kɛ nɛy tin car kɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛnɛ tin diaal lɛ thi̱n. Tuɔɔk kɛ rɔɔdiɛn baaŋ kɛ mi cual i̱ evolution. Evolution ɛmɔ cu ŋɔak rɔɔdiɛn tuɔɔk baaŋ ɛmɛn ɛmɛ cu ben la ti ŋuan nɛɛn kɔn. Ma ruac ɛmɔ ɛ kac ciɛ jɛn thuɔ̱k. Kɛ nɛy ti nɛɛn kɔn kɛ nɛy ti pɛl pɛl a walɛ. Ci Baibol a lat ɣöö cikɛ thuɔ̱k kɛ kui̱ Kuɔth ci kɛn a lo̱k. Kɛ ɣöö ŋäc Kuɔth lotdɛ ni ɣöö bi tekɛ responsibility bi Kuoth bi a luɔ̱th kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ mi ciɛ ŋa̱c. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛn kɛn la go̱r ɣöö bi Kuoth bɛ la te rɛy cärikiɛn. Ɛŋu mi ci kɛn ɛmɔ kulɛ nhɔk kɛ jɛ mɔ? Ca jɛ lat ɛ jɔc kä Ro̱o̱m ciök kä 8 kä bɛth 7 ɛn ɣöö car wec ran tëëkɛ gɛm kɛ Kuoth. Ri̱w naath ti ŋuan ci kɛn a go̱r ɣöö dee kɛn Kuoth ca ŋa̱c. Mi ca wä lat kɛ ruac kɛ kui̱ Kuɔth kɛnɛ puɔ̱c, cak a puɔ̱c ni kɛn. Ci kɛn kɛk dee cak go̱r. Mi ci kulɛ pɛr rɛy riɛk ɛ yɔ, ɛ jɛn bikɛ luäk kulɛ go̱r kä Kuoth ɔ. Kɛ ɣöö cikɛ thil bumädiɛn ci kɛn kulɛ ŋa̱c. Duundɛ ŋu ci Baibol ɛ kulɛ lat kɔn kɛ kui̱ Kuɔth? Kä Icaya ciök 40 bɛth 25 ɛ kä 26. Ci Kuoth cɛ ruac ɛmɛ cɛ lat kɛ thok go̱o̱k ni Icaya. Ɛ jɛn i̱ ŋa mi bia ɣän Kuoth Nhial ca̱a̱t kɛ jɛ mɔ? Kiɛ ŋa mi la gua̱n pɛ̱ɛ̱rädä mɔ? Jɛn ruac ni ɣän Kuoth ɛ rɛl rɔ. Jɛn ɛ kam ni waŋdu nhial. Guic pua̱a̱r, ɛŋa mi cak kɛn tin diaal ti nɛɛni? Mi ci bɛ raar kɛ wäär, guic i̱ kuɛl i̱ nhial. A wa kɛn ti diaal tɔ̱ cak kɛ Kuoth. Ɛ ram mi nööŋ kɛ raar kä ŋäc pekdiɛn. Ram mi cɔɔl kɛ ni ciöötnikiɛn, guic kɔn kɛ kuɛl i̱ nhial tin thil pek. Te kɛn diaal kɛ ciööt, ɛ jɛn i̱ kɛ kui̱ bumädɛ min di̱i̱t kɛnɛ lua̱ŋdɛ, thilɛ kɛl mi te jɔ̱ɔ̱r. Cɛ kɛ cak kä cɛ kɛ moc kɛ ŋut kɛnɛ ti ruackɛ kɛ kɛ ɣöö ci kɛn gua̱a̱thdiɛn ci kɛn kɛ bi bɛl. Ɛ jɛn cäŋ ɛ ŋäc kɔn ni wal la kenyɛ kä la kunyɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ in tekɛ tin diaal tin te rɛy nhial lɛt kɛn inɔ. Kä Icaya ciök 41 bɛth 21 wä kä 24 ca ruac dɔ̱diɛn ca lat thi̱n wanɛmɛ. Wa cu Kuoth Nhial wee i̱, nööŋni lukdu. Cu Kuäär ji̱ Jekɔb wee i̱, bɛ lɛn ɛ ruacdu. Nööŋ ni kuth jiɛɛnku ba kɔn bi la̱r min bi tuɔɔk ɔ. Ɛ kɛ la̱r kɛ kɔn tëë ci kɔn tuɔɔk kɛ ɣöö dënɛ kɛ kulɛ ŋa̱c kiɛ ba kɔn la̱r tin bi tuɔɔk. Wanɛ mɛ Kuoth in fact kuɔ challenge ni kuth guɛy. Kɛ ɣöö kɛn kuth guɛy diaal in pal naath kɛ kɛ kuth ya tɛth kɛ jɛn kɛnɛ kuak tin kɔ̱kiɛn. Ci kɛn mëë ci tuɔɔk ci kɛn ɛ dee ŋa̱c kɛ ci kɛn min bi tuɔɔk ci kɛn ɛ dee ŋa̱c kɛ gua̱a̱th ben nhiam ɔ. Ɛn ɛmɛ ɛ kɛl mi dääk Baibol kɛnɛ buɔ̱ŋni tin kɔ̱kiɛn tin cual kɛ i̱ buɔ̱ŋni Kuɔth kä religion ti kɔ̱kiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö Baibol lätdɛ kɔn min bi tuɔɔk nhiam. Ce̱tkɛ min cɛ ruac kɛ kui̱ kuääri wec muɔ̱ɔ̱n ti bi rɔɔdiɛn jiɛc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ kɛn kɛn ɛ tuɔɔk kä cikɛ tuɔɔk cɛn kɛ gua̱thkiɛn. Mi guic ji̱ buɔ̱ŋni tin kɔ̱kiɛn dee cual kɛ buɔ̱ŋni kuthni rɛy religion ti kɔ̱kiɛn. Thilɛ ruac mi la ruac go̱o̱k mi dee jiäk rɛydiɛn kɛ ɣöö ruaacni tɔ̱tɔ̱ ciɛ Kuoth la̱t kɛ mɔ. Duundɛ ɣöö Kuoth in te rɛy Baibol ɛ ŋäcɛ min bi tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ben nhiam ɔ. Ŋäcɛ min bi tuɔɔk kɛ gua̱a̱th bi ben ɔ. Cɛ kɛ kulɛ jiök wanɛ mɛ jɛn ɛ la̱rä kɔ min bi tuɔɔk nhiam ɔ. Kɛ ɣöö bakɛ jɛ kulɛ ŋa̱c mi kɛ yɛn kuth ɛ la thuɔ̱k, kuth ti dee mi gɔaa la̱t kiɛ mi jiääk. Jɛn ɛ bakɛ cu puɔ̱c kä bakɛ cu dual. Kä nɛnɛ jɛ thilɛ yɛ luɔt la̱tdun ɛ baŋ. Kä nɛy tɔ ci yɛ mɛk tɔ bakɛ lo̱k. Cɛ wä naath ca rɔ̱diɛn la̱t kuth ti thil luɔt ti thilɛ mi dee kɛn ɛ nööŋ. Kɛn buɔ̱ŋ ti̱ti̱ nyuɔ̱thɛ kɔn buɔ̱m Kuɔth. Min do̱ ci kɛn kɔn lät ɣöö Kuoth ɛŋu. Ɛ luɔt kä min banɛ ruac kɛ jɛ rɛy series ɛn ɛmɛ ɣöö Kuoth ɛŋu. Mi kɔn ɛ ŋa̱c completely ɛ ɣöö Kuoth ɛŋu jɛn. Ŋäc kɔn ɛ jɛn cak ti diaal ɛ dee kɔn lar ɣöö Kuoth ɛ cääk. Ɛ jɛn cak ŋɔak diaal tin ku naath kuthkiɛn ɛ la̱t kɛ kä mɔ. Tha̱a̱ŋ naath car kɛn ɣöö Kuoth cäätdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ca la̱t kɛ daap kiɛ ciɛk in bo̱r. Kiɛ duɔ̱ɔ̱r mi ca la̱t kɛ jiath kiɛ päm. Cäŋ ni ji̱ Israel tëë te dee dɔaar mëëdan kɛɛl kɛ Muthɛ. Cukɛ car ɣöö Kuoth ɛ kɔ̱l yaŋ mi ca la̱t kɛ daap. Cukɛ rɔɔdiɛn cu ta̱th kɔ̱l inɔ. Nɛy ti ŋuan bä car kɛn ɣöö Kuoth ɛ ram kɛl. Mi guic religion ni tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ce̱tkɛ min te Judaism kɛnɛ Islam car kɛn ɣöö Kuoth ɛ ram kɛl. Thilɛ gat, thilɛ ram mi dɔ̱diɛn mi te kɛɛl kɛ jɛ, ɛ jɛn kärɔadɛ ram kɛl kärɔa. Riwni ɛn tin ŋuan ti lat kɛ rɔɔdiɛn kɛ Christian bä car kɛn ɣöö Kuoth kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k kiɛ Trinity. Ala Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë in Gɔaa Rɛl Rɔ. Duundɛ ɣöö kɛn cär diaal tɔ̱tɔ̱ kɛ ka̱a̱cni kä gua̱ckɛn kɛ min ca lat rɛy ruac Kuɔth. Ɛŋu ci Baibol ɛ kulɛ lat ɔ kɛ kui̱ Kuɔth? Mi ci wä kä Jɔ̱ɔ̱n ciökä 1 kä bɛth 1 wä kä 4. Ca wä ruac tëë wanɔ ɛ ka̱n ɔw ni cak. Kä ruac tëë kɛɛl kɛ Kuoth, kä ruac ɛ jɛn Kuoth. Jɛn tëë kɛɛl kɛ Kuoth ɛ ka̱n ɔw ni cak. Kä cu Kuoth ŋɔak diaal cak kɛ jɛ. Duŋ mi thil i̱ jɛn thilɛ mi dee cak kä tin ca cak. Tëk tëë kɛ jɛ kä tëk ɛ jɛn buay nath. Ku ruac ɛmɔ kuɔlɛ la ŋa? Mi guic kɔn rɛy bɛth ni ti̱ti̱ ca lat kɔn ɣöö ruac tëë thi̱n ram kɛl ɛ ka̱n ɔw ni cak. But wa ruac jɛn tëë kɛɛl kɛ Kuoth ram mi dɔ̱diɛn mi la ram rɛwdɛ. So ci kɔn nɛn wanɛ mɛ wa ruac bä wa jɛn ɛ Kuoth. So ruac ɛ Kuoth kä te kɛɛl kɛ ram mi dɔ̱diɛn mi cual ɛ Kuoth. Kɛ nɛy da̱ŋ rɛw ca lat wanɛ mɛ. Duundɛ ruac kuɔlɛ la ŋa? Mi ci ben kä bä 14 wanɛ mɛ kɛ jɛn Jɔ̱ɔ̱n, ca wä cu ruac ben la raan kä cuɛ cieŋ rɛydan. Kä canɛ gɔɔydɛ min ce̱tkɛ gɔɔy gatdä Kuɔth in kɛɛl kärɔa nɛn. Cɛ thia̱a̱ŋ kɛ nhök kɛnɛ thuɔ̱k. Ci kɔn ɛ nɛn wanɛ mɛ ca kɔn la nɛy da̱ŋ rɛw. Ruac min kulɛ la Yecu jɛn ɛ Kuoth, duundɛ tëë kɛɛl kɛ ram mi dɔ̱diɛn mi cual ɛ Kuoth. Ɛ jɛn ram min ku kɔn lɛ cɔl i̱ Kuoth in Gua̱n, min kulɛ la Gua̱n Yecu. Kuoth ŋäc kɔnɛ ɛ kɛl, duundɛ ciɛ ram kɛl. Nɔŋ dee wi̱cdu nyuɔn ɛ mɛth mi ciɛ liŋ inɔ. Dee Kuoth kulɛ la kɛl i̱di, duundɛ jɛn ciɛ ram kɛl. Kuoth ta̱a̱dɛ cärɛ min te family kiɛ gɔl. Ni ci wee wanɛ gɔl ŋak. Gɔl ŋak ɛmɔ ɛ gɔl kɛl. Duundɛ ciɛ ram kɛl ɛ thi̱n ɔ. Rɛydɛ dɔ̱ŋ dee ciek thi̱n, ti yɛ te gat thi̱n kɛ jɛn gua̱n gɔal. So ɛ gɔl kɛl duundɛ ciɛ ram kɛl rɛydɛ mɔ. Cɛ ta̱a̱dɛ kɛ duel gɔ̱rä, ɛ duel gɔ̱rä kɛl ba rɛydɛ. Te ti ciɛ thi̱n te student ti ŋuan te kɛn thi̱n. Cɛ ta̱a̱dɛ kɛ church bänɔ, da church kɛl, duundɛ ciɛ ram kɛl rɛydɛ mɔ. Nɛ mɔ jɛn ta̱a̱dɛ kɛ Kuoth. Kuoth ɛn gua̱n kɛnɛ gat kɛ jɛn ta̱a̱ mi te kɔn thi̱n ɛ te ni kɛn da̱ŋ rɛw te kɛn thi̱n. Ɛ Kuoth ɛn gua̱n kɛnɛ gat ɛn Yecu. Ci Jɔ̱ɔ̱n ciök 4 kä bɛth 44 cɛ lat ɛ ɣöö Kuoth ɛ Yiëë. Nikɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ kɛn Yecu kɛnɛ ni a gat Kuɔth. Ka̱n ni dap ɛ Meri ca kɔn lat ta̱a̱ yɛ tuɔɔk rɔɔdɛ kɛ jɛ kɛ Ibru ciök 7 kä bɛth 3. Ca jɛn thilɛ gua̱n kiɛ man kiɛ gua̱n dɔɔnikɛ. Kä jɛn thilɛ jɛ tuk ni̱ni kiɛ pek tëëkɛ bä. Jɛn cɛɛrɛ kɛ gat Kuɔth kä jɛn tëë thi̱n ala bo̱o̱th palä mi do̱raar. Ram in ca ruac ɛmɛ lat kɛ kui̱dɛ ɛ Mɛlkithidɛk. Ciɛ rat dɔ̱diɛn gölä. Jɛ ram mëë ci ben mëë kulɛ la Yecu Kritho mi la bo̱o̱th palä dan in do̱raar. Kɛ ɣöö wa jɛn thilɛ tuk ni̱ni kä thilɛ guur ni̱ni. Mi ca i̱ thiec kɛ kui̱ ram mi thil tuk ni̱ni kɛnɛ guur ni̱ni di wee ram mi teti ɛ do̱raar. Ɛ ŋa la do̱raar ɔ? Ɛ Kuoth la do̱raar ɔ. Kä jɛ ram mëë ci ben ɛ la gat Kuɔth. Duɔ̱ɔ̱p mëëdan mëë ka̱n ni dap ɛ Meri. Ciɛ gat Kuɔth ɛ Yecu. Nɛy ti ŋuan la kɛn car ɣöö dɔ̱ŋ Yecu cua cak ɛ Kuoth. Ɛ jɛ ram mëë nhiam ɛ cu Kuoth ɛ cak ɛ then cu Kuoth ŋɔak diaal ɛ kɔ̱kiɛn kulɛ cak. Duundɛ Yecu ka̱n ɛ cak ɛ Kuoth. Kä ciɛ gat Kuɔth. Nikɛ tukdɛ teni jɛn kɛɛl kɛ Kuoth. Ɛ nɔmɔ dɔ̱ŋ dee raan dee gɛy ɣöö ŋu mi luɔt nɔmɔ jɛ. Kɛn da̱ŋ rɛw te kɛn thi̱n. Thilɛ mi cikɛ cak kɛ do̱raari jɛ ruac kɛnɛ Kuoth. Thil rat dɔ̱diɛn mi la diɔ̱ɔ̱kdiɛn ce̱tkɛ min ŋa̱thkɛ ri̱w nath ɛ walɛ i̱ tëëkɛ yieen gɔ̱a̱rɛ rɔ mi la diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Yieen gɔ̱a̱rɛ rɔ ciɛ diɔ̱ɔ̱k nath. Jɛn ɛ jɛ lua̱ŋ in kulɛ lɛ̱t kɛ Kuoth. Ɛ jɛn kuɔk ŋɔak diaal kuɔk lɛ cak kɛ jɛ mɔ. Kä ji̱ Ɛpɛthɛth ciök 3 kä bɛth 9. Ca lat thi̱n ɣöö Kuoth cɛ ŋɔak diaal cɛ kɛ cak kɛ Yecu Kritho. Mi ciɛ nyɔk riɛp bä kä Kolothi ciök 1 kä bɛth 15 a wä kä bɛth 7. Ca jɛ lat thi̱n i̱ Yecu ɛ jɛn cäät Kuɔth mi ca nɛn. Jɛn ɛ kɛ̈ɛ̈c nhiam kä ŋɔak diaal tin ca cak. Kɛ ɣöö rɛydɛ ca ŋɔak diaal cak kɛ jɛ tin te nhial kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, tin nɛn kɛ kɛnɛ tin ca nɛn. Kuääri kɛnɛ bööth kiɛ kua̱r kiɛ ruëëc ca ŋɔaani diaal cak kɛ jɛ kɛnɛ kui̱dɛ. Jɛn tëë thi̱n kä ti diaal kɛ nhiam kä jɛn kääpɛ ŋɔaani diaal kɛɛl kɛ jɛ. Wec kɔn ɛ thil ram mi diɔ̱ɔ̱kdiɛn i̱ ca lat mi cɔal i̱ Yiëë. Duundu bi pek ni Kuoth wanɛ mɔ kiɛ dee kɔn rɔ raan thiee ɣöö Kuoth pekdɛ ba nɛy da̱ŋ rɛw kärɔɔdiɛn. Ciɛ ɣöö jɛn ba gat kɛnɛ gua̱n kɛn da̱ŋ rɛw. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö ciɛ jɛn. Ŋi̱i̱c kacä min cɔal i̱ Trinity mi lat ɣöö Kuoth bi pek ɛ lo̱ ba nɛy da̱ŋ diɔ̱k ala gua̱n kɛnɛ gat kɛ Yiëë. Ciɛ thuɔ̱k. Kuoth ca dee mi moc kɛ pek kɛ dɔ̱ŋ diɛ wee bɛ pek ala nɛy da̱ŋ rɛw kiɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Mi ci raan ɛ ŋa̱c ɛmɛ lät Kuoth ɛn tämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ ta̱a̱n ɛ thi̱n. Kuoth dieth ɛn rɔɔdɛ. Ɛ ɣöö bi rɛydɛ bɛ tekɛ nɛy ti ŋuan ti cuɔp kɛ bilioni. Kuoth ɛ dhɔr mi pith ni jɛn ci ɣöö bɛ pek kä ram kɛl. Tëëkɛ gatdɛ kɛl ɛn tämɛ duundu Yecu ɛ kɛ̈ɛ̈n ni jɛn rɛy gaan ti ŋuan ti ba kulɛ dap rɛy gɔal Kuɔth. Gaat ti ba cɔl i̱ Kuoth ce̱tkɛ min Yecu ɛ Kuoth. Ɛ ŋot kɛn Kuoth kɛn ɛ duɔ̱ɔ̱ni cak kä tin diaal tëë te thi̱n tin kualɛ nɛn. Cuɛ jaak ti la jaak ruëëc nhial cuɛ kɛ cak. Gua̱a̱th ëë cak Kuoth ɛ jaak ka̱n wi̱c muɔ̱ɔ̱n ka̱n ni cak wanɛ mɔ. Nööm ëë cak wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëë mi ruac mi ca lat wanɛ mɛ i̱ Yop. Kɛ i̱ Yop ciök 38 kä bɛth 7. Ca jɛ lat ɛn ɣöö cukɛ kiɛt amäni ciɛr bakä ɣɔaa. Cu gaat Kuɔth diaal kiɛt kɛ tɛ̈th lɔaac. Ciɛr bakä ɣɔaa kɛnɛ gaat Kuɔth tin ca lat wanɛ mɛ luɔt kɛ ni ja̱a̱k nhial. Cukɛ kiɛt kɛ tɛ̈th lɔaac mëë ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n cak kɛ ɣöö ŋäc kɛnɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th in bikɛ cieŋ thi̱n. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan ëë cak wi̱c muɔ̱ɔ̱n ni tukädɛ kui̱c kɔn ɛ ɣöö kɛ rundi. Ba cak kɛn ni kɛ gua̱a̱th mi ci wä run ti bath dhɔri kiɛ bath dhɔri ti kur ti ŋuan tëë ci wä. Ɛ ŋot ka̱n Adɛm ka̱n ni cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn cak in ca lat kä Tuk Cäkä Ɣɔaa ciök 1 kä bɛth 1 mɛn ca lat ɣöö ni tukä Kuoth cɛ nhial kɛnɛ piny cɛ kɛ cak. Ɛ jɛn cak kɛl ɔ. Kɛ ja̱a̱k nhial kɛ kɛn tëë ciaŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mëë ŋot ɛ ka̱n raan ka̱n ni cak. Ruac ɛmɔ di yɛ jek ca lat kä Juud ciök 6. Ca lat thi̱n ɛnɛ. Wa cuɛ ja̱a̱ŋ nhial tëë ka̱n gua̱thkiɛn tit tëë ci gua̱a̱th ciɛŋädiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba̱ny piny. Kɛn ja̱a̱k ti̱ti̱ cieŋ kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛl kɛ Lucifer min kulɛ la gua̱n jiäkni. Cukɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba̱ny piny kɛ ɣöö ba Kuoth ba ma̱a̱k nhial kɛ ko̱r gua̱a̱th ciɛŋädɛ. Te kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ nhiam ɛ thilɛ Adam mi ca ni cak yiɛt. Cu Lucifer kɛ di̱t lɔaacdɛ kɛnɛ liakdɛ mëëdan. Cu jiɛɛn kɛ ɣöö bɛ Kuoth bɛ woc wi̱i̱ kɔam kuäärädɛ kɛ ɣöö guiy jɛ jɛn dia̱a̱k Kuoth ɔ. Ruac ɛmɔ deri jek ca lat kä Icaya ciök 14 kä bɛth 12 wä kä 15. Kä Ezekiel ciök 28 bɛth 13. Ca lat ɛn ɣöö Lucifer kɛnɛ jaak tëë kɔ̱kiɛn tëë te kɛɛl kɛ jɛ tekɛ rɛy kaak Eden. Ka Kuɔth ɛ ŋot ka̱n Adam ka̱n ni cak. Ban mi thiec kɔrɛ dee kɔn kulɛ ŋa̱c ɣöö Kuoth jɔɔc yɛ di tämɛ mi ci raar ku thiec. Ok, Kuoth cɛ kua̱n nɛy da̱a̱r ɣöö tämɛ. Ban mi cɛ ku thiec ɣöö Kuoth dee kulɛ jɔɔc di ni kulɛ ŋa̱c di na. Ɛ cäŋ ni mɔ ŋäc kɔn ɛ ɣöö Kuoth ɛ yiëë. Kä ka̱n ɛ la̱t kɛ tur piny. Jɛn tëëkɛ cäät kɛnɛ yuac mi jɔɔc kɛ jɛ. Kä Tuk Cäkä Ɣɔaa ciök 1 bɛth 26. Ci Kuoth wee, kuanɛ raan cak kɛ cätdan kä banɛ jɛ cal ni kɛ cätdan. Ŋäc kɔn cäät kɛnɛ juac in jɔɔc kɛ raan. Kɔn diaal ŋäc kɔn. Ɛn ɛmɔ ɛ jɛn cäät in jɔɔc kɛ Kuoth. Ɛ jɛn juac in jɔɔc kɛ jɛ. Gua̱nh ti göörä i̱ ruac Kuɔth. Ca ji̱ nyuɔth ɛn ɣöö te Kuoth tëëkɛ nhiam mi ce̱tkɛ nhiam raan. Kɛ wäŋ, kɛ wum, kɛ thok, kɛnɛ ji̱th. Tëëkɛ mi̱em wi̱i̱dɛ bä. Kä ca ji̱ nyuɔth bä ɣöö tëë ni kɛ tet kä tëëkɛ ciök. Kä Kuoth tëëkɛ yiɛt. Kuoth tëëkɛ pa̱a̱t ciökni kɛnɛ yiɛt ciökni kɛ puɔ̱ny. So mi ŋi̱ci ta̱a̱ in jɔɔc kɛ raan ɛ jɛn ta̱a̱ in jɔɔc kɛ Kuoth kɛ ɣöö Kuoth cɛ raan cak kɛ cätdɛ. Cu ram kɛl kä ji̱ kɔaar Yecu cuɛ jɛ thiec kɛ ta̱a̱ in jɔɔc kɛ Kuoth. Cu Yecu jɛ luɔc i̱, ci ɣän jääny kɛ yɛ kɛɛl kä ŋuɔ̱t ɛ kui̱c ɛ Pilip. Jɛn ram mi ciɛ nɛn cɛ gua̱a̱r cɛ nɛn bä. Yecu ta̱a̱ i̱ jɔɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ jɔɔc ce̱tkɛ gua̱n. Ciötdɛ ni Emmanuel ni ciöt kɛɛl kä ciötkɛ ni Emmanuel luɔtdɛ ni ɣöö te Kuoth kɛɛl kɛ kɔn. Ruac ɛmɔ di jɛ kä Matthew ciök 1 kä bɛth 23. Yecu mëë tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɔɔc ɛ la raan ce̱tnikɛ ji̱ Juudh ɛ kɔ̱kiɛn. Yäŋɛ ni wäär ëëdan ëë ka̱p jɛ. Cu Juudh cuɛ ben kɛ ɣöö jɔɔc ɛ ce̱tkɛ nɛy diaal cuɛ kulɛ bɛ ciɛm ni jɛ jɛn luɔt kä mëë cua kulɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Mi luni ɣöö jɔɔc ɛ ce̱tnikɛ nɛy diaal. Luni ɣöö ɛ cäŋ ni mɛ jɔɔc Kuɔth ce̱tkɛ raan ɔ. Puɔ̱nydɛ ka̱n a la̱t kɛ ŋɔak tin ca raan la̱t kɛ kɛ. Kuoth ɛ yiëë mi cɛ rɔɔdɛ nyuɔ̱th kɔn kɛ buɔ̱mdɛ kɛɛliw. A derɛ jɔɔc kɛ ta̱a̱ in ca latdɛ rɛy yiëëkä. Dee kɔn ta̱a̱ mi ciɛ jɛn dee kɔn a jiäk Nyuuth ciök 1 kä bɛth 14 wä kä 16. Ca kä buɔy wi̱cdɛ a pak ce̱tnikɛkiɛn. Kä ce̱t wäŋkɛ kɛ bäl maac. Kä ce̱t ciökɛ kɛ ciɛk in yan i̱ ca tuɔth. Bäl ɛ ce̱tnikɛ mac that yiëëthä. Kä jɔwdɛ ce̱tkɛ wuɔ̱w pi̱i̱n ti ŋuan kä buɔy nhiamdɛ ce̱tnikɛ cieŋ mi ci lɛp ɛ thil nyaŋ. Ɛ jɛn ta̱a̱ ca la̱t kɔn wanɛ mɔ kɛ kui̱ Kuɔth. So ɛ jɛn pa̱a̱t wanɛ bi kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ walɛ. Ta̱a̱ ci Kuoth ɛ lat kä Baibol ɣöö jɛn ɛ jɛn cak ti diaal ɔ ni ɣöö Kuoth ci ram kɛɛl. Ce̱tkɛ ta̱a̱ in car kɛ ri̱w nɛɛni ti ŋuan. Kä min lätdɛ ɛn tämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɣöö bɛ rɔɔdɛ dieth bɛ tekɛ gaat ti ŋuan ti bi ce̱tnikɛ jɛ. Luɔt kä min ku Kuoth raan lɛ cak kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɣöö bɛ ce̱tnikɛ jɛ, jɛn ëë kuɛ lar ɣöö kuanɛ raan cak ni kɛ cätdan kä banɛ jɛ cal kɛ cätdan pa̱ny. Ɛn ɛmɔ ɛ jɛn cap in lät Kuoth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So dee kɔn ɛ ŋa̱c ɛ ciɛk ɛn ɣöö Kuoth ciɛ ram kɛl mat kɛ nɛy da̱a̱r ɣän tämɛ. Kä ciɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k, cɛ bi pek ala nɛy da̱ŋ diɔ̱k, cɛ rɛ mɛ ŋi̱eec kɛ ri̱w nɛn ti ŋuan ni ɛ Trinity. Ɛ ŋi̱i̱c ɛmɔ ciɛ ŋi̱i̱c mi te rɛy Baibol ɛ. So banɛ cuɔ̱ŋ thi̱n nɔ, banɛ lɛ jek next time. Bye.